Thaina mamangaida Kulamada Yamna Luna Sana Tinajaba Matau Anikak Laidame Makogi Maming Amana Tomal Amana Paksau Kaurame Tomal di Mamalu Krabiga Makoi Anita Leiba Wairame Marub Anidu Mayomda Karisu Sudana Asum Laivana Mama Mapa Imung Manung Singna Ngang Bada Su Loirame Aduga Nong Maginumitadi Makoi Anidu Kari Tausigi Haina Kanarame Paksau na Hairame Itaw, Aikoy Anibu, Asumay na asum Kayam ko'y nalakisi hairibano Tomal na kumme Kangdreda itaw, Kari haigadabano Nakoy gidi Pabasu laybanina Haina paido Aikoy gidi Adusunate Aswanbi imana Kaitilda toklaga Wana siyal taduna Aikoy gi imung punana ba Honabase Ay yengbang Hera Adudi nangda nateda itaw Yomgi mina ngangbada Aisu loirabani Adubu aikoy ni Kari toksi haribano Karino amadi Kanaba sumi Kanadi Langpay satuna Mahi tamlurasi Aduga halaklaga sel Tananaba Hoyne Nangna haribada Kanaba yabuwani Ada aigi budi Yomna suyarakani Nangi di Yomda imama tomtani Lehodori base Maduna kamdauba Itaw Aina lang payda laydawravanina Imasu Matomda thanamba nungaite Aduna mamagi masanupi ahaldo Matam khara layminaw hairamlage Paksawsu hoy haiduna Phare Makoy ani langpay satnanaba Afaba numit ama lepnarasi haiduna Kanarame Madugi matung ngaihak Wari watay sanaraba matungda Makoy ani mayomda hanaki Tomalsu mayom hek yaubaga Mama ibimada Matawga hainakiba Wapam pumnamag tamlame Masagi watavada Mama ibimadu Masabu kamlurabadi Hainingba kangningba Poklakliba Masagi matau Yaithatpa oina Thoklagani haina Khaladuna Matomta lehogadabagi Nungaitaba pumnamaktu Phajinjarame Aduga kumme Isanabu phani khalavadi Imagi di kaideda Laibagi budi Itomta lehorabasu kaideda Ima Madu yabanate Ay hayangse Mamagi manakta satuna Aikoy nganbido Matam khara leitaba yadi haidana Hainaruge Asomda paksawsu Mama mapada Wapam adu hauduklamme Masagi watavada Paksawgi mamana Pakatna hairame Imagi bungo Nangna phana khangningba hainingba leirabasu Yom sida leiraga tamba yadabro Thabak inkhang suge hairabasu Yom asida leiraga adom su kaidobhage Mamagi watavada masanupa katanjaw adu Yamna akhang ahi saduna khumme Ima Yom sida leiraga kaimata hayo haiba yade Adunani Nasana lang phay chatlaga Sin tamloge hairibase Matang aduda Mapana Mong hadana hairaki Mama Nasagi apambase Thadoklaga yenglasi Masida sum phazilaga Karisu tawdana laigadabagi sarukpudi Kari no honajaduna Sel thoklavadi Maromdomsu lepsaba ngamlidana Ada makhoi mapa Aina di Ada kaidoraba Wase Swaida tensilasi Ibunga Nangna satki haibado Afaba numit yengo Ipana yarabani ko Satnaba thaurang tawro Mapana ayaba pirabada Paksawsu harawrame Mapot masay na singba Yomsin khusinba hawrame Mathangi numita Tomalsu Mama hoyda satuna Mamagi masanupidu Mamaga matam khara Laiminana ba haijarame Masigi matungda Marub anina lepnaba Haina kiba numitu yawraklabada Paksawdu Mapi marol sana thaknaba khara yomlaga Tomal hoida Tomal bu hauba laklamme Asumna Marub anidu Mayomdagi thoklaklaga Khul landuna langphaida laklamme Makoy anidu Leptana asum lakpa matamda Waraduna Uzaw amagi makhada Potharame Tanja aduda Makoy anigi manakta Sahi miyay salaba Nupa ama Sangsilaklamme Aduga makoy anida Onsinduna hairamme Sasa Nakoy anibo Pot yom thayom tawduna Satlibadubu Kadaydano
Kari aruba thabak kinone. Ahal dugi wa tabada makhoi anina langphaida mahai tamba satlibani haina khumme. Ahal aduna hairak lamme. O nakhoi anibu kari na haiba pambage. Makhoi anina nokladuna khumme. Khura punsida hingbada senthok lambi laigadaba mahai amamamdi haiba pame. Makhoi anigi wadu tabada ahaldu wakhal ama laklamme. Aduna mahak nokladuna hairamme. Phare adudi nakhoi ani ngasidagi aina nahai tambirage. Aigi yomdi masidagi panglap laptre. Lao aiga oina lairurasiko. Ahal aduna adumna haiba aduda makhoi animak yamna harau ahal dugi matung inaraklamme. Adubu ahal dugi mayum hek yaubaga ahal aduna makhoi anida onsilaga hairamme. Nupa masasa nakhoi ani tu masida sairiba ukak wakak mayam se hana losillo. Aduga sumang thelong kase sitnana sitok sengdok. Masita natana imung manungda sariba pochai sing pumnamak loisillo haina thaudarame. Ahal dugi wafam aduda tomalga paksauga du ngakna yengnai. Loinana sairiba mayamdu loisinaba hotnarame. Asumna numit nini humni suraklaba phawbada ahal aduna makhoi anida karigumba mahi amatadi tambiramde. Makhoigi imung manunggi thabakta adumak suhalamme. Tauriba matau aduda paksaudi sauningba phawramme. Maramaduna masinda murum solle. As karinungi oza khalubano haibadu hek yaure. Migi di ozana sebokta akhangba mahai tambi haine. Aduga aikhoigi oza sidi aikhoida thabak pangsuda suhalaga adum laire. Penbu pele tauribase. Asi haiduna paksau masinda murum sonduna tande mande thabak tauramme. Mahaki matau aduda tomalna tuminna noklamme. Adubu tomaldi magi ozana tau haiba thabak adumak karisu khandana awa ana thidana thabak tu thuna loinana ba hotnajaramme. Asumna matam khara haukhre. Adubu nongmata ahal aduna makhoi anida mahi amata tambidaba thabakta pangsuda suhallaga leiba aduda paksaudi asukki matik penjaramde. Aduna matau tomalda pendaba phongdoklamme. Itaw aikhoi anina mafam asida lairaklibase phanadi kuire. Ojanena tauribasina aikhoi anibu mahi tambini haidana themduna porakle. Aduga mahaidi amata tambide. Madugi mahut makhoigi thabakta sum suhandana leibase ai yamna pendre. Hera itaw adumna hainu nongmo ozana tamningba numita loina tamjani kaino. Matau asumna numit kharani haukraba matungda makhoi anina ahal adugida lairakpasi tha ama supna mapung pharaklamme. Tha ama supna mapung pharabada ahal aduna tomalga paksauga du manakta kausilamme. Makhoigi ozana kausilakpa aduda makhoi anidi karigumba mahi khara tambige hairak khanduna harauna ozagi manakta laklamme. Matam aduda ahal aduna hairamme. Nakhoi anina aigida leiduna mahi tamlibase tha ama supna mapung pharedo. Haujikti nakhoi anina tamba yaba mahi tamba loire. Ahal dugi wadu tabada tomalga paksaugadi ngakpana kham thengkre. Masagi kharaga sauganba paksaudi saungna hairaklamme. Oza aikhoi anina ozagida lairakibasi tha ama pharabane. Nongmata aikhoi anibu makhal amatagi mahi amatadi tambidana karamna aikhoi anibu ihei tamba loiribano. Ahaldu noktuna khomme. Nupa masa nakhoi anina nahan makhai tauriba pumnamakto nahai tamlibanine. Adugane nakhoi anina wana thabak sunombagi awaman oina aina nakhoi anida mairen maru khara pirage. Masi puraga nayomda hanjakroko. Asi haiduna ahal aduna makhoi anida mairen maru khara piramme. Paksaudi wakhalda asumna khalle. Thabak asuk wana suraga mairen maru kharasina
ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯔꯦꯜ ꯃꯔꯨ ꯈꯔ ꯈꯔꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯐꯨꯔꯤꯠꯈꯥꯎꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯤ ꯃꯉꯛꯇ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯐꯤꯒꯥꯎ ꯁꯥꯅ ꯌꯥꯜꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯁꯨ ꯄꯛꯆꯥꯎꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯔꯛꯂꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯄꯛꯆꯥꯎꯗꯤ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ, ꯏꯃꯥ, ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯏꯍꯩ ꯇꯝꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯅꯅꯕ ꯆꯠꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯉꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯊꯥ ꯑꯃ ꯆꯨꯞꯅ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯍꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯔꯥꯅꯦ? ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯛꯆꯥꯎ ꯃꯃꯥꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯔꯨ ꯈꯔꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯅ ꯃꯁꯤꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯛꯆꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯃꯥ, ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯁꯨꯍꯜꯂꯒ ꯑꯋꯥꯃꯟꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯁꯤꯈꯛ ꯄꯤꯔꯛꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯥꯏ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯆꯠꯈꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ? ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯝꯃꯟꯗꯗꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ? ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯅꯤ? ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯉꯥꯡꯁꯛ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯛꯆꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯃꯥꯏꯔꯦꯜ ꯃꯔꯨꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯛ ꯍꯨꯟꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯔꯦꯜ ꯃꯔꯨ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯆꯩꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ, ꯍꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯌꯨꯝꯗꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯂꯪꯐꯩꯗꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯔꯦꯜ ꯃꯔꯨ ꯈꯔꯁꯦ ꯊꯥꯔꯒ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯀꯣꯏꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯇꯝꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯁꯦ, ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯨꯟꯖꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤ? ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯄ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯏꯔꯦꯜ ꯃꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯟꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯍꯨꯟꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯔꯦꯜ ꯃꯔꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯇꯣꯟ ꯆꯣꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯔꯤ ꯆꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯄꯛꯆꯥꯎꯅ ꯍꯨꯟꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯔꯦꯜ ꯃꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯤꯠꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯥꯏꯔꯦꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯣꯟ ꯆꯣꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯔꯤ ꯆꯠꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯜꯍꯥꯎ ꯊꯤꯗꯅ ꯁꯨꯔꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯔꯦꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯩꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯇꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯛꯆꯥꯎꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯔꯦꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯁꯤꯒꯪꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯛꯆꯥꯎꯗꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯔꯦꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯩ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯔꯦꯜ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯄꯥꯟꯕ ꯎꯕꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯏꯇꯥꯎꯒ ꯑꯩꯒꯒꯤ ꯃꯥꯏꯔꯦꯜ ꯃꯔꯨꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯁꯥꯠꯇꯅ ꯃꯍꯩ ꯄꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯥꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯛꯆꯥꯎ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯂꯥꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯛꯆꯥꯎꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯇꯥꯎꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯗꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ
ngasi hekhiba mairel du mathang nong hek nganbaga mafam aduda mairel ama panduna adumak hekta lairamme mataw asumna tomalgi imung du chaba thakpa wataba imung oiraklamme asomdana paksawgi mama adudi tomal hoigi imungna chaba thakpa watana panbadu ubada sauningbana loikhre aduna sauna masanupada mahakna hairamme tomal se nanga nongmatada langphaida chatuna mahi tamlubani yengo makhoigi imungdi chaba thakpa watana pale aduga nangna langphaida nahai tamluribani haidana tawribasibu kari kana dawribage mairel maru khara khak puraklaga halakle aduga mahi sabra haibasu suksa hek sade mamana sairibadu taraga paksawsu wakhal nungaitana khumlamme aisuni ima khaliban mangonda pirakpa mairel maru singdudi phajana pandana mahi phawba sare aduga aingonda ojana pirakliba mairel maru singsidi loina makhre amakhak hingbasisu sigangnaba oina tawre aina sum khanbada ojana aikhoi anida salak taruk labra khangdre masagi wadu tabada mama ibimaduna mabuk phataduna asumna hairakki tawramni mai tomal haibasidi haido mida napsinba tawsinaraga ojaduda magina maru sangsang lauba ngakta piyu aduga nangina ama ba ngakta piyu hairamgani asumna hainaduna paksawgi mamadu saungna masanupada sairamme mamada natana imungi mi ataisu paksawda nongma nongmagi thina sai ngangba hauраklamme adubu nongma itha thajadana paksawna thariba maireldu phajjaraba mairel ama palaklamme madu ubada paksaw wakhal khajikti nungaiba phawramme adubu maireldu nongma nongmagi asum saukhalakpana makhoigi yumdu muk sauthoraklamme madu ubada makhoigi imungdagi hendoktuna khul laikai phawba ngakna yengnaba laklamme nongmagi numitadi sauraba maireldu phok launa pokhaiраklamme aduga marungdudagi mahaigi lairembi thoraklamme matamaduda paksawdi mairel manungdagi masak matau phajabi nupi ama langtik langna thoklakpa aduda yamna ngaklamme adubu mahaigi lairembiduna paksawda onsinduna asumna hairakki hai apangba nangna ngasi nangi ojana pirakpa mairel si mahi saba ngamribasi nahakna nahaki ojabu thoksadaba makhoina haibada karisu leitana khalubagi mahaini aduga nangi na tauna wata padana panba ngamlibaduna oja guru na haiba wabu lumna lawbagini matungdadi oja guru na haiba wada thoksadaba tawganu masiga loinana mahigi lairembina paksawda wakhal tananaba wa khara hairamlaga khoyum lairamlenda hankiramme paksawsu numit aduda mahakna mahaki ojana haibada thoksadaba amadi mairel marudu pirakpa matamda mahakna thoksadana laurakhiba pumnamak ningsinglaklamme paksaw matamaduda matomta ningamdaba poklamme masindasu taksi sonjaramme summi aina ojana haiba khuding thoksa wasadaba aibu thabak suhangadabagi tawi haidana usitana khalubagi mahaini ngasi aina phanglibase adubu ai ojagi manakta amuk hana satuna guru bori daba yade asum haina khanduna paksaw magi ojagi manakta amuk hana satuna mahak pungak piyu haina haijaramme mahaki wadu tavada ahal adunasu matungdadi mathak thongba singna haiba wada laithokpa tawganu haina pautak pibiramme aduga amuk hanna mairel maru kharasu pibiraklamme masigi matungda ahalduna amuk hairakki nipamasa handakti nahaksu mairel maru kharasi tharaga palakpa mahi aduna wata padana panba ngamloko asum tawna paksaw mairel maru kharadu phigaw sana yaraga magi ojapu khurumjaramlaga mayumda hanki mayum hek yaubaga amuk nauna mairel maru singdu hulamme madudagi mairel pambi anikhak hawraktuna madudagi aroi akham laitana mairel kaya panduna chaba thakpa watana nungai yaifana panba haibadu oiki masigi matung paksawdu luhong kaihongduna masanupa masanupi poktuna nungaina panba hawraklamme
Paksaogi Suthanggi matamdani mahakki masanupa ahalgi masunupa ahal Thaniljaw makhoigi leibak adugi thang ta da yamna haiba sintak purel amagi manakta satuna thang ta tamhallamme Thaniljaw sintak purel adugi manakta satuna nungti numit khudingi thang ta leppa leitana tamlamme mahakna thawai yawba matau ubada sintak purel adunasu penman khiduna mahakna ahiba pumnamak Thaniljaw khaktana tambiramme adumna tauba aduda kaina thangdadi Thaniljaw do mahakpu takliba sintak purel dudagi mahakna hena haiba haibadu oiraklamme matau asumna nongmagi numitadi Thaniljaw na mahakpu takpiriba sintak purel adubu karemna bagum hairaklamme Oja ibungo Ojana aihakpu thangta takpi tambiribani haidana tauribase nasana bu hena haiba maleda Thaniljaw gi karemnaba manba matau aduda sintak purelna sauna hairakhi iya Thaniljaw nahakisi matoinara Thaniljaw karisu khandana thoina nokladuna hairakhi Oja ibungo saubikhinu nasana haijiri basi thamoida lejabadu haijabani Ojana khumme kayada masongpa naidibano phai yengnaba taredana angang nangnasu nangi sintakpa oriba aingondagi kayam haiba heloni haibado yengnaba taredana asumna sintak pureldo magi sebok aduna mangondagi heli haina hairakpa adu tabada magi mingsatki khalaga afaba numit ama leplaga leibak miyam mamangda sangyeng taurasi hairaklamme Thaniljaw su thausadana hoi haina khumme numit adugi nungthil sintakpana thang saba amagi manakta satuna asangba thangkhum ama salhallamme madu ubada Thaniljaw su magi mabukningda khanjaramme Oja ibungo sintakpana pairiba thangsang asidagi hena sangba thangsang ama aigisu sadaba yade asumna khaladuna Thaniljaw mabu takpiriba sintakpa adugi thangkhum adudagi hena sangba thangkhum amadi thangsang ama sahallamme nakal amaromdana leibak miyamdi sintakpaga seboka sainagani haibasi tabada leibak miyamgi warina pham oiramme lepna khiba numit yorakladuna leibak adugi konung manakta leiba lampak adu mina saina siknaba ngamdana tilamme tiliba miyam aduna sintak purel amasung Thaniljaw bu lakpa ngairamme ngaihakki matungda Thaniljaw thangsang asangba ama makhwangda yepladuna muktuna laklamme aduga lampak mayai aduda magi sintak purel bu lakpa ngairamme ngaihakki matungda sintak purel adusu makhwangda Thaniljaw dagi hena sangba thangsang ama yeplaga nomhou laklamme sintak purel du lampak adugi mayai hek yorakpa matamda Thaniljaw gi nakanda leplamba ahal amana hairaklamme nakhoi animak sainanaba sem saro ahal aduna hairabada sintakpa aduga sebok Thaniljaw gadi sainanaba sem saramme makhoi anina phibam semba loirabada sainaba haunanaba yathang piramlaga ahal do lampaktagi adumak thokhiramme ahal aduna hek thokhibaga Thaniljaw mahaki makhwangda yepliba thangsang adu haigatnaba hotnaringaida mahaki sintakpa aduna makhwangda yepliba asangba thangkhumdudagi atenba haijrang ama thuuna lawthoraktuna Thaniljaw gi mangaksam mapada thamlamme Thaniljaw pungak ngakna mahaki thangsangdu haitharakpa tawdana adumak leptuna lei matamaduda sintakpana nokthoraktuna hairamme nupa masa aduk angang oiriba nahakna phana hai single haidunasu nangondagi numit tha uba hanba ahaldagidi nangna khak hai singba hengadaba natte haujikti sainaba se matang aswaida loisilasi Thaniljaw upai leita makhutta pairamba thangsangdu leimaida pop launa thadaduna mabu takpiriba sintakpa adugi makhong sokna khurumje Oja ibungo nasa apangbana aina maheli haiba wakhalsina mang thakibana aphaphatta khanta haudre apangbana sani khalaga ipa ibungona nasabu amukta ngakpiyudo sainabadu adumna loisinkiba aduda tilliba miyam aduna sonaramme Oja guruda singnaba haibasi aphaba natte sopa ikaiba nangbani haina wari naramme
ꯇꯤꯜꯂꯝꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤꯅꯕꯗꯒꯤ ꯄꯛꯆꯥꯎꯁꯨ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ